Il cjan che al voleve studiâ lis lenghis. Al jere une volte un cjan che si clamave Bau, che al voleve imparâ tantis lenghis, ma nol veve avonde bêçs par lâ a scuele. Cussì al veve pensât di lâ ator pal marimont a cognossi tantis altris bestiis par imparâ i lôr viers. Fûr de cjase dal so paronut, al veve cjatât un biel gjaton e i veve domandât: «Mandi, ninin, cui saressistu tu?» «Mandi, jo o ai non Tutui e o soi un gjat.» «Ma ce vôs strane che tu âs! No je mighe come la mê», al dîs il cjan. «Clâr, parcè che jo o sgnauli. Scolte ben.» Il cjan al veve provât un pâr di voltis. Babau, biau. Fin a rivâ a dî benon: «Miau.» Ce tant content che al jere Bau! Cumò al veve imparade la sô prime lenghe gnove. Plui indevant al veve cjatade une cjavre. «Mandi, biele, e tu? Cui sêstu?» i domande il cjan. «Jo o soi siore cjavre», e rispuint jê. «Ma ce vôs strane che tu âs! No je mighe come la mê», al dîs il cjan. «Clâr, jo o bebei.» «Sù po, insegnimi ancje a mi a bebeâ.» «Sigûr, scolte ben. Prove tu cumò.» E il cjan si jere metût a provâ cun tante pazience. Bau, bè, bu, buè, bè, bè. «Ce brâf che tu sês!» i disè la cjavre. Al jere cussì content Bau. Cumò al saveve adiriture trê lenghis. Ven a stâi: vuacâ, uau, uau, sgnaulâ, miau, miau, e bebeâ, bè, bè. Ma al voleve imparânt ancjemò altris. Cjamine, cjamine, al jere rivât sù pes monts de Cjargne e al veve cjatât un animâl une vore graciôs. «Mandi, e tu? Cui sêstu?» «Mandi, jo o ai non Cerf.» «Ma ce vôs strane che tu âs!» al dîs il cjan. «Par fuarce, jo o bramìs.» A Bau i vignì tant di ridi, par vie che i pareve une vore il viers de vacje, e pûr a jerin tant diferents. Cussì al veve provât a bramî e i vignive propite ben. Passâts 3 agns ator pal marimont, Bau al veve cognossût miârs di bestiis e duncje al veve podût imparâ une vore ben ancje miârs di gnovis lenghis, la lenghe dai cunins, dai ucei, chê dai lôfs e vie indevant. E cussì, ricognossude la sô bravetât, al è stât nomenât professôr di lenghis de Universitât dai Studis di Cjanopoli par insegnâ a ducj i students cjans a fevelâ cun dutis chês altris bestiis dal mont.